Moya Gesusu Anthony Nkundi itkorera bagakora umuroberio bwoko bwatoka Chibasari go cyase abaroki wa form 1 nabo igo abaria Beach School cyobo bundi go kwana kinga kecho ongure ni gabagatana na chikogenderera kwene kiabuna obeire gakubasa umustari mutwe abokorera buna mwana isemi abere kago kinwa ase wodi yo asabaga kuboria abaibori kwene kiabuna ngo bwatirana bale nagosira abana babo kogenderera n'isemi ni gaine kiabuna nigo barachiye kogendera kubwatirana n'umugabana county ya Kisii Paul Simbarati asokorera buna amagendero aberega kororokana ase ewodi yo especially asense moye basari basari amaene bune county gwikira bone mitinye ye 20 twakoremeremo twatemere sana basari ye kurumega nja kabeiroro lakini ekere twaro mugavana muya na into baraya abatu achore tukabeke mitwamo tukairanie basari eri yarusetigwo wono mona inchi agokerete nga emiremo yo mugavana amona aba MC bali twachoro nga mbuya turi asaba na inchi twarure basari basari yenenke naende nimanyete basari na bweta konye gukora school fees eri gali intwe igotoko sira sinini naende gotoko bachi besa asengencho yo gusira tigatubwaterane tosomya abana baito erinde mambia abana aba bache ko babagambi bache ko abantu abanene asebinyoro bito naende bache ko tokonya igorende ntogendere kurwe basari ene yakabere twarure ya gatatu nero ya kane amone ya gatano ka kero toko chikokore tamu yeito igondoche nga okubwatarana no mugabana to Paul Simbarati ndoche kualetera matunda maya mu especially no nyamagendrando nsipi chipara Gesusu igemesete amache ndoche nga tuwachakira kole matwale mira mache buya abantu baito babwato mogoko igorende amagendro ntunyarengerati naende ntunyabegeta ase amaongaito chira chiritu aliete tutatimiza na wananchi tukisonga mbele.